amin na tao agkakasate. Rugyan tayo dito panagrambak tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iraman tayo ti kararag tayo, ti successful board exam ni Maria Divina Habon. Kakabsat ti Diyos tartarigagayan na nga agsubli tayo ken kuana. No nakapsot tayo, no nailawan tayong agbasol, tartarigagayan na unay, nga da tayo, agbabawi tayo, kat kumamang tayo, agsubli tayo, iti sidong na. Agtalag tayo, iti daytoy, akinamanagayat, kinamanang nga asi ti Diyos. Pagbabawyan tayong ordag iti basbasol tayo, tapno maikari tayo ang makiranod, iti daytoy na santuan a misteryo. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo agkonpisarak iti Diyos sa man nakabalin amin. Tasyak nakabasolak iti panunot sao aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, babaan ni Kristo a berbom nakakaskas daaw ti panangaramid mo ama ikapya ti tao ken ka. Ipaahim mo kadita dagiti Kristiyanos iti narigta nga ayat ken tinaragsak a pammati aggagarda mangrambak iti piyesta ti ipapatay ken panagungar ti Apo apoon ti kapya. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw ti libro ni Josue. Kinuna ti Apo ken ni Josue, itangal daw, inikat ko kada kayo ti pakakitaan ti panakaibaba inyo. Akas tagabo ijay Ehipto. Bayat ti panagkampo dagiti Israelita ijay Gilgal, iti tanap ti Jericho. Nagpaskwada iti rabii, iti may kasangapulo, ketupat nga aldaw ti bulan. Iti sumunong aldaw, nanganda iti taraon,
anaapit ijay kanaan. Inuruban ken tinapay nga awan lebadora na. Kalpasan na, nagsardengen ang nagtinagtimana. Awanen timana akanenda, ket manipod iti day tatawen, ti apit ti kanaan, ti paggapuan ti kanenda. Ti sao ti Apo. Giyaman tayo, Diyos. Padasen yu ti kinaimbag ti Apo. Padasin niyo, ti kinaimbag ti Apo. Iti amin na tiyempo, agyamanak iti Apo. Jak to agsardeng, amang idaydayaw ken kuana. Idaydayaw kunto, gapuy tinaramid na. Amin namang idadadanes, dumngeg, ken nagragsak kuma. Padasin niyo, ti kinaimbag ti Apo. Danggayan dak amang itanok iti Apo. Wen, agmaymaysa tayo amang idaydayaw itinagan na. Imawagak iti Apo ket sinungbatan nak. Pinukaw na dagiti amin na pagbutngak. Padasin niyo, ti kinaimbag ti Apo. Kumita ken kuana dagiti may dadadanes ket maragsakan da. Pulos asaan danto a mabainan. Umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sungbatan na ida. Isalakan na ida kadagiti amin a pakariribukan da. Padasin niyo, ti kinaimbag ti Apo. Iti may basa na daw iti may kadua surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Maysa a baro a parswa ti siya sinuman a mainaig ken Kristo. Naglabasen dagiti daan na banag, dimtingen dagiti baro. Inaramid amin ti Dios daytoy. Isu ti nangikapya kada kami ken kuana, babaen ken Kristo. Ented na kada kami ti trabaho, amang ipakita kadagiti tattao ken kuana. Daytoy ti mensahe mi. Nakikapya ti Dios iti amin na tao, babaen ken Kristo. Saan nga imbilang ti Dios dagiti basol da, ang maibusor kadakwada, ken intalik na kada kami ti mensahe, no kasano ti panakikapya na kadakwada. Ngarod, adtoy kami apanak kangiwat ni Kristo, kasta ti Dios mismo ti agdawdawat kada kayo. Itinagan ni Kristo, yunay-unay mi a makikapya kayo iti Dios. Awan basol ni Kristo. Ngem gapo kada tayo, nairaman kadagiti basol tayo, tapno iti panakipagmaymaysa tayo ken kuana, mairanod tayo iti kinalinteg ti Dios. Ti sao ti Apo. Sinadan ka mo, nga agtumpal ti bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitantanog tinagan mo. Maitantanog tinagan mo. Apulog tamtoy panunot mo, ipay mo kat bendisyon mo,
Apo at ako kada kayo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Iti naminsan ado nga agsingsinger iti buis ken managbasol ti immasideg ken Hesus tapno agdengeg da ken kuana. Nagtanabutob dagiti Pariseo ken mamaestro iti linteg. Awaten da iti atao dagiti managbasol ket kasango na ida amangan kinunada. Iti kasta insarita ni Hesus kadakwada daytoy apangarig. Adda dua nga anak ti maysa a tao. Kinunana iti amana. Kinuna ti inaudi iti amana, ama itedmon ti tawid ko. Biningay nga rod ti ama ti kukuana kadagiti dua nga anak na. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw, inlako ti inaudi ti bingay na, ket innala na, tinaglakwan na sa pimanaw. Napan iti adayo adaga, ket sadyay, binusbos na amin a kwartana iti nabarayuboy a panagbiag. Iti nagastonan amin a kwartana dimteng tinakaro abisin iti dayta adaga ket pulos nga awan nabatin ken kuana. Iti kasta na pan nagtrabaho iti maysa kadagiti umili sadyay anang ibaon ken kuana iti away tapno agtaraken kadagiti baboy. Kayat na kumatimangan iti binugbog a kanen dagiti baboy ngem awan nang ted ken kuana. Idi makapanunot metlaeng kenunana agsubsobraan ti kanen dagiti amin amang mangged ije balay ni amak ket addaak ditoy amat matay iti bisin. Pumanawak ket diditoy ket agsubliak ken amak. Ama kunakto nagbasolak iti Dios kastamet ken ka. Diak maikarin a maawagan nga anak mo. Ibilang nakkadi akas maysa kadagiti tangtangdanam. Pimanaw nga rod sadyay ket nagrubwat nga nagsubli ken amana. Adayo pay laeng iti balayda idi makita ti amana. Natignay ti puso ti ama ket timmaray asimmabat iti anak na. Inapungol na sana inagkan. Ama kinuna ti anak nagbasolak iti Dios kastamit ken ka. Diak maikarin a maawagan nga anak mo. Ngem inayaban ti ama dagiti adipen na, darasenyo kinunana. Alaen nyo ti kasayaatan abado, ket ikawesyo ken kuana. Singsingan ken sapatusan nyo. In kay alaen tinapalukmeg abaka ket parchenyo. Agrambak tayo, tanatay daytoy anak ko, ngem nagungar. Napukaw, ngem nasapulan metlaeng. Iti kasta nang rugin ti ramrambak. Adda idi ti inauna nga anak iti taltalon, idi agawid ket makaasidag iti balay, nanggeg na ti toktokar ken salsala. Inayaban na ti maysa kadagiti adipen ket sinalodsod na, anya ti maararamid. Nagsublin ni kabsat mo, insongbat ti adipen, ket pinaparti ni tatang mo ti kalukmegan abaka, tanapasangpet na asya sa salunat ken si kakaradkad. Kasta unay ti pungtot ti inauna kabsat ket di na kayat ti sumrek iti balay. Iti kasta rimwar ti amana anangay ayo ken kuana asumrek. Kitaem kinuna ti inauna kaslaak lamay sa nga adipen a nagserserbiken ka nga agnanayon. Pulos ajak nagsukir kadagiti bilbilin mo. No pay kasta di naklainikkan ti oray may salaeng akalding apakipagragrag sakko kadagiti gagayem ko, ngem daytoy nga anak mo, binosbos na amin akukwam kadagiti dakes a babae, itatanag sublin, impartyam iti kalukmegan abaka. Anak ko insong bat ti ama, kanayon nga adda ka iti arpad ko, ket kukwam amin akukwak, ngem masapol nga agrambak ken agragsak tayo, tanatay ti kabsat mo, ngem nagungar, napukaw ngem nasapulan metlaeng. Ti Ebanghelyo ti Apo. Purado.
Good morning. Sino ti partira kada kayo? Ni Awan? Day diinang ko, partira. Mo iti partira? Agpaanak. Natawid na kinday di apong ko. Uray no, adayo ti ayan di aganak umay da pasagaden. Mapan na paanakon. Adaday tay bagna nga inted ti Silvan's Pharmacy. Aday dagiti gamit na. Adda guantes, alkohol, tay pagipit, pagputed, dagom, addan sapay pannigan, adda pay nakabungon ijay ti gasa, amuyo tay gasa tay pagtapal ti donor, adda nakabungon ijay nga nakayat nga ipakita, apa inya dayta kung nakinimanang ko ke kawet kano ti beklat tapno naparpartak nga rumwar dijay ubing. Yung agpapaanak idi, awan tatan ke bawal ti kasjayan, masapol nga hospital wenno health center amin ti paganakanen. Kano dalugan mo nga aganak, automatic CS daytan niya. Ngam no nakatricycle ka, ay agik-ikis kadta orayem arumwar kunada niya. Iso nga no dalugan mo pag aganak sigurado CS dayta 50,000 saan ya kamo? Kadaya partira day di inang ko. So ti kong kunak, baglakot tajak natawidan niya. No natawid ko, Diyos ko niya mga rigat kon, agmismisa ka, ti apo adda kumakada kayo, apo adda ganak. So kasano anak ta, inyang arti unang tata. So yan mo pa yan, baglakot tajak natawid, di ba nagpaanak ni inang kon. Ngam partira ni inang ko ti tao, haan lang nga tao. Partera pa iti baboy. Takanayon nga adalat tataraken mi nga baboy. Kaadwan na dati nangisit. Native man di puraw ta narigat nga alagaan. Asya agpapaanak. Dahito yung baboy no daduma hotel. Ti kayat na nga panaganak. Dahito rabii aging ganap parbangon makapuyat. No apay mat. Ndiya ka mo no nga sakit ti baboy. Man ti aganak ti aldaw. Kaya tata or ada na minsan or orayon mi. La aganak di baboy tata, tadamot listaan na no manong nga aldaw. Aganak di baboy tata. Ay kati bayag mi mat, ay ka nakadungsa kami mat, yayan ti kiskisan, ay jatan ti baboy, agdudungsa na iturog me. Ay makariing kami agtataray damatan nga bagoy-goyodan da dagay bagis da jaya. Dakam ti paraputed ti niaganan pangil para nilnil cutter para repot jay bagis ti baboy ni manang ko naturod di mo dati namasul oy baboy dati ko lapot ko nanak ni manang ko kakaya ko kaya kaya na nga sultupan ngam makaya ayat met ti karigatan kanyak ha mga karigatan ti kasulitan nga jak kayat Daya pa nagtarakan ti Burias. Into no pa nag-injection. Di ka nagtataray da. Awam mo ti hanggamin nga ko ti baboy mi. Haan nga ti kulungan mi. Hanga simentado. Dito ni kawayan ti alad na. Kumedyo pitak. Ijay da nga agtataray. Into nag-injection da. Da kami ti parabitin. Nga lalaki. Injeksyonan mo ni Manong. Ay apaw, dayjay takina, ure agmalmalam, alkohol, NPA, bulong ti bayabas, bayobana kadako, hanna maikat, duwang aldaw. So kung mapana agbasa ide, inutak nga kung kuna ijay hindi kaabay ko, ipaangot ko, kamayapas niya narigat nga ikatan na angot na. So imagine na dito ibanghelyo, dito may ikadwa nga anak, napan, kapot na ikadwa, bunso nga ro daytoy. Duduwa dagkabsat, bunso. Siyempre, spoiled nga taa. Si bibiyag pa ilan ni tatang na niya kunana, alaag tay tawid kon. Naturay, alaag tay tawid kon. Ginudwa mo ni ama, ang labagi mo. Inla ko nan, ay napanan. Bagkatawan ti apol ta, kandunan, baka no iso nga ta na pananan, yaya, naladag kita ente agsasalan, nabarayuboy. Hindi kuan agbisinan na ibusanan, nagbisinan, napan nakitarakan ti baboy. Tibisin na uray la ko mano binugbog ko na diyay. Awampay mo feeds ay di panahon ni Apo Jesus. Sa bagay, binugbog in English feeds, han?
Ay, so nga ta. Binugbog, in English, feeds. Kaawam pa'y mabisinan, nagpanunot, anya ti kunana, agawid aklaengen, aglaplapusanan ti kanen, dagijay katulong ni tatang ko, addak ito nga matmatay ti bisin, agawid akon. Ti dawat da ito'y anak, nga nabisinan, uray agsublin, akas katulong, haan nga kasla anak, basta mangan. Ibilang na kun akatulong, awanan di dignidad na. Kinagawid, adayo pa'y laang nakita di aman natukayan, tinaraynan nga inapungol, aga baboy, aday jay. Sigurado ang aga baboy, naggapungor di pagtarak ng ti baboy. Ni ading ko, so nakatawid ti panagtarakan ti baboy, nga man naman natawid ti kinapartera. Iso nakatawid ti agtarakan ti baboy kada, kwa iso nga di kurong-kurong na nukumpet ka, ha? No ko na, kwarta data ko na naman. Nagababoy ko, kwarta data ko na naman. So nakatawid. Na sigurado, tinaray da ito'y ama, agat baboy adatoy, dato'y anak, inapungol na. Kanya ti kunana, ang tatanghan na kun nga ibilang nga anak, ura ibilang nak nga babaunen. Pakawanan nak nagbaso lakyan ka iti Diyos. Anya ti inaramid di ama. Inayaban na dagiti kakadwa na singsingan nyo, kawusan nyo, sapatusan nyo, insublina di dignidad dayjay anak. Haan na nga imbilang nga kas, katulong, haan na nga imbilang nga babaunan. Kakas ti kinamanagayat ni Apo Diyos kanya tayo, ti umuna nga ay may ikadwa nga maibasa, anya ti kunana. Haan na nga imbilang ti basol tayo. No di gapo ti ay ayaten na nga anak, kitain nyo ang imagine nyo. Sumungsungad di anak. Nakita di ama tinarainan. Kas di inaramid ti Diyos kanya tayo. Nailumlum tayo iti basol. Nailawan tayo ang nagbasol. Anya ti inaramid na. Haan nga nagururay ni Apo Diyos. Nga agsublitay kan ko na. Haan. Bimma ba. Babaan kin ni Jesus. Nga anak na imay na tayo inarakop. Haan nga nagururay laeng. Dinanon na tayo, tikinanumo tayo, imay, intanok na tayo. Haan nga nagururay no di kadi iso, ti imnangijaya, ti pamakawan kanya tayo. Kinapakawan day ti anak, anya nga ragsak niya, tay kunana, naragragsak, ti tay langit, iti maysa nga tao nga agbabawi. Kaysa dagiti mangibaga nga isoda nalilintig da. Imadayo dahi ti anak, kas anumat ti umadayo kin ni Apo Diyos. Datayo nga tatati mada mga sitwasyon tayo. Kas ano ti umadayo kin ni Apo Diyos, alaem tabagmon, ing kadibantayan, pumanaw kan, wano saan, adaha mo kinayat diti simbaanen, pumanaw ka, umalis ka, imadayo ka kin ni Apo Diyos. Haan? Uray adda kad ti asito tugaw, mabalin nga dahi tabiyag mo, adayo kin ni Apo Diyos. Uray makimismisa ka, mabalin nga dahi tabiyag mo, adayo kin ni Apo Diyos. Kas ano ti adda kin ni Apo Diyos? Addaak kada kayo, adda kayo magkanyak. Anya ti tao nga adda kin ni Apo Diyos, adda ni Apo Diyos king kuana. Nusursurutom ti kayat na nga panagayat. Nusursurutom ti linteg na nga mamakawan. Nusursurutom ti napudno nga panagserbi. No ay ayatem ni kabsat mo, adda ka kin ni Apo Diyos. No ti pusom katidalan mo kagurgura, sakit tinakam, panagibales, kinatangsit, panangiruruman, iso day ta uri adda kad ti unag ti simbaan, adayo ka ken ni Apo Dios. Kay iso ti dawdawaten na tatta, agsubli tayo. Agkamang tayo ken kuha na iso nga, ipakawan mo tabasol mo. Pakawanam ni kabsat mo no nagkamali. Iparinam ti ayat ni Apo Dios ken ni kabsat mo, babaan ti panagayat mo, maawagang ka nga agsubli ken ni Apo Dios, agbabawi ti basol. Haan mo't ang masapol nga, agbalintay amin nga kriminal, tapno mas dramatic to di panagsubli tayo, haan amat. Haan nga masapol nga, pumatay tayo amin, agtakaw tayo amin, manggundaway tayo amin, sa tayo to agsubli, tapno mas dramatic. Haan Uray adda tayo ditoy, mabalin nga di puso, adayo kinni, Apo Diyos, iso di tartari gagayan na nga agsubli, agragsakto ti langit. Kitain nyo di anak, nagsubli, inya di ko na di ama,
Alaan nyo, ginapalumag, abaka. Kayat na nga sa uwan, insagsagana nanday ta abaka paranto ti isasangbay dita, urayan nan. Isong nga nagsubli ka, agur-uray ti parti ijay langit. Kaluumagan abaka, datan ta tuktukar. Inradan ta video okay. Na, beautiful Sunday. Na. Agkakantadan. Adon nga berti na inunda ka da ar-arakan. She's gone. Ay, agkakais lang nga roden ka. Bumirit pa ilaang. Out of my life. Tatan, sumangpet dahi ti anak niya, sumangpet dahi ti anak, kunanaan niya mararamid. Nangala, video okay ni tatang mo. Pinarati na tayo na lumag nga baka. Apaya, simangpet ni kabsat mo, agpungtutan. Madia, kunana. Binarayuboy dahi tayo, inlako na amin nga kukuha na. Napan nagragragsak. At nagsubli, agbibidyo okay kayo. Agparti kayo, anya nabati kanyak. Sebo man ti pulutan ako, naibos yung mana, nagrarawat kayo ng mga mamartag. Agkakanta kayo. At dapat para salsalad dyan. Ala. Anya kanta, tats, by tats. Kung kunada dyan, alay. Agsasala amin nga ko dyan. You're my all time. Tagapatiki nga talaga ito. Kasi mangpaday ito'y anak, madintiri nana, ne, apa yung agragragsak da? Kitain nyo di kini, han na kayo ti sumrek, nagpunto, nagpasugnod, kaslamon lakad na kayo, agpasugnod kayo, ingkay di sa bali nga simbaan, very good. Ingkay dyan, tagutin dyan, di kagapapanan nyo kay Jikerino, tap nang kay makaawid. Nagpasugnod, han na kayo ti sumrek. Ang nakay ti sumrek, ti amoy tinaramid na, di yaman na panmanan. Nya ti kunana, kitaem ko na dati anak. Nagserserbiak king ka, nagkaslaak la nagtrabaho nga adipan, uray la ko manukalding ti inted mo nga pakipagragragsak ko kadagito'y kakadwak. Uray awan medyo okay na kuman, kunanan. Uray tubay tula ko mamugkin kalding, di nakpay inikkan. Nya ti kuna di ama, nakong amin ako kukwam. Agragsak tayo, agrambak tayo, tanatay ni kabsat mo ngam nagungar, napukaw ngam nasarakan met, laeng. Ibagbagana naragragsak ti lubong ti maysa nga, agbabawi, agragsak ti lubong, agbibidyo okay dadjay langit, no agbabawi katabasol mo. Mang practice ka mo ti kantamon, atam, addan tumot no makasyat ka, addan tumot kantaem. Kaya idikwan, kastoy mo no dadduma mat, uray ko na tayo nga, haan tayo nga kasladya anak nga nadagsan ti basol na, ngam no dadduma kasya tayo mat ijay inauna kabsat, nga no addamayat nga agbabawi, jay mat puso tayo, hantay kayat, taka. No dadduma judgmental mo, di puso tayo nga, adda nagkamali akabsat mo, kayat na ti agbabawi, apo tangsit, siyak tinalintag ko na tayo, awan karbangam nga agbabawi, idta ka, tangsit. Isugarod nga kunana naragragsak pa, yung nagbabawi nga nagkamali, nga agbabawi, ngam di dya agin ko kuna nga nalintag, nga haan na amo nga ikan, tigundaway ya kabsat na nga agbabawi. Kanudad duma at data ijay lugar di jay manmanong, nadamayat nga agbabawi, hanggang nga umay, dita ka. Anya ti kunana ti sabali apas at ti ebanghelyo tayo, no sika ti pakaipuunan, ti pakaimpyernuan ni kabsat mo, no haam mo tulungan nga agsubli isuna, no haam mo pakawanan, haan na kantumat nga, pakawanan. No siya kumati ama baliktadan tayo, di dya ama kuma, haan na kayat ti sumrek, di dya inauna kabsat, mijaklat ta kayat, pakawanam ni ading mon, kunana ko ay jak kayat, naibagak niya naibagakon, makaamaw damutan.
No nakumano niya di ko na di ama, nohan na ko makayat anya ti kunana, ay sikap pumanaw. Kukwak da ito'y pagarian. Nohan lata kayat di inauna aka anya ti kunana, sikap pumanaw kunana. Naragragsa ka nga, agbabawi di kabsat mo, uri ko na mga nalintag ka, nohan mo nga pakawan ng takabsat mo kunana, sigurado ang ano, isarunot, ituloy na di ibangilyo nga di sikat pumanaw kunana. Iso nga oray nalintag ka, nohan mo nga awatin ni kabsat mo, awang mo laeng. Iso nga no kunam nga nalintag ka hangka nga managbasol, no nagbabawi ni kabsat mo, nakabasol ka agbabawi, alangunam tulungam nga umasidag. Di ko't kumama na nga mo ti doon nga ridor saan ay kabagay siyat naman, kunana kumamot niya, agjuwit ta. I did it my way. Di nagragsak ko maalubong. Diyak amon no niya tinaya si marunong nga napasama kan. Ngam di diya ibagbaga nakakabsa, nagbasol, nagbabawi, siraragsak ti langit. Uray na lintag ka no, mo awatin ni kabsat mo, agliday mo laeng ti langit. Uray ko nam nga si katikalilintigan, no haam mo nga tulungan ni kabsat mo nga agsubli nga agbabawi, no haam mo nga pakawanin, baka si kapay ti patapwaken na iti pagarian. Baka si kapay ti pabalunan na ang alaem takukwa munta si kapumanaw baka ko nanapay. Tatta semana, dandanin, mag-Holy Weekend, next weekend, next weekend. Tartarigagayan na tayo. No di puso tayo ka, dayo pa kinapo Diyos, gurgura, sakit tinakam, kinagamrod, tangsit. Urayan na, arakupan na ka nga agbabawi. Sugurod nga pa nagbabawi tatta. No kunam nga nalintag ka, tulungam ni kabsat mo, alangunam, guyudam, nga mapangking kuana, dahito mo ilaang ti misyon tayo. Ni Apo Diyos managayat, isu na pa iti mangitanggaya, isu pa iti umay, tapno pakawanan na tayo. Anya mo nga tangsit mo na mo kayat nga pakawanan ni kabsat mo. Anya mo nga tangsit mo na mo kayat nga pagbabawyan dagiti basbasol mo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin na makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo aneso Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos, nayanak san anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng ti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet anailansa iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan asurat, timakannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno okumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamatiak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propeta. Mamatiak met ti iglesia amay maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Intay umararaw iti managayat nga ama, iti dayto atyempo ti kwaresma, ken ti amin akan ito ti panagbiag tayo, isuro na tayo ama makawan, kas iti napnuan ayat, apanangaklon na, iti nagsubli ken kuana, nga anak na, iti tunggal dawat ko na tayo, apo pakawanan na kami, kas iti pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Agpaay iti simbaan,
ken dagiti mangiturturong ken kuana, ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno iti baet ti krisis tin espirituan a panagbiag, agtalin na edda kuma a pagtuladan tina Kristyanwan a panagkaykaysa, kumararag tayo. Agpaay kadagiti agugubat a nasyon, tribo ken puli, tapno babaen ken Kristo, maurnos da kuma iti anyaman a pagigidyatan da, a mamataod iti panagsusupyat, kumararag tayo. Agpaay kadagiti nasaya-saya a pamilya, gapo iti imon, gura ken saan a panagkikinawatan, tapno mariknada kuma ti mangted ayat, ken mangpaimbag a bileg ti panagkikinawatan, nga inyat nagmetlaeng ni Kristo, kumararag tayo. Agpaay kadagiti tattao a nagameran ti kinapalangguad ti panaglalangenda, tapno ikagumaan da pasublien ti dati akapya ken urnos da, babaen ti panagbigbig da ti kaadda ni Kristo iti baet da, kumararag tayo. Agpaay kada tayo amin, tapno makipagbiag tayo kas napudno a Kristiyano, babaen ti panangpakawan ken panangpasubli tayo kadagiti agbabawi, akakabsa tayo iti gimong tayo, kumararag tayo. Agulimat tayo, intay matdawaten dagiti bukod tayo, apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo, may karkararag kadakwada. Ama, kas iti si bababawi a panagsubli tay na barayuboy nga anak iti amana, awatem kadi dagiti napakumbaba adawat mi, ket dagdagusem a bendisyonan ida, gapo ken Kristo nga apo mi.
tayo kakabsat, tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaiayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin. Amin. Ken kastamet, apagimbagan tayo, ken di kadagupan, tinasantuan nga iglesia na. Apo siraragsak kami amang iroknoy, kadagitoy daton, agubuayan ti pan nakaisalakan mi. Aramidam kadi, ta ipapuso mi ti mangipateg kadakwada, ken kastamet apatauden dati pan nakaisalakan ti lubong, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, mitag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno na may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katag nanayon a Diyos. Tasika inkadeng mo ababaan ti panang parparit mi iti bagi mi, terredem dagiti kinadakes mi, patanukem dagiti pampanunot mi, ited mo pa iti kinamaingel, ken ti agnanayon agungguna kada kami, gapo ken Kristo nga apo mi. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw dagiti amin ni ehersito dagiti angheles, ket agdadanggay da amang itantanok ken ka, iso adawatin mi nga ipalubos mo kuma, ta itimpuyog mi met tinakurapay atimek mi gat konami adi agsarday. Santo, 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 Iyapo a Diyos, dagiti amin di langit ken dagat, nagnuday ti pagdaydayawan. Hosana iti kamatwan, noon ay apo, biig ka akinasanto, kat si katigubwayan, ti amin akinasanto, dawatin mi nga rod, ti paimo ta espiritu, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paimo ida kada kami, abagi gandara ni apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, isa mayawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida na ngala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagunan, inakamin
iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano di ti bagi gandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, iso da nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga, magikadwa kam tukad met kadakwada, amangitantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katwalwon tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami.
Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapo kanyak ti ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangan. Mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos, amang ikat, kadagiti basbasul ti sangalungan. Mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalungan. Idem kada kam ti kapya, idem ka ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lobong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga umay kakanyak, nang ti may sala nga sa mapaimbag ton kay kararo. May kumani ka, Diyos ko, amin parikuko, at tingala
Aramidin tayo tayo second collection para kada iti project tayo. Ni Apo Diyos ti mangsubad ti kinaman nagparabor tayo po. Kumararag tayo. O Diyos, silawam amin nga umay ditoy alubong, silawam kadmet dagiti posposo mi, babaan tiranyag ti grasyam, tapno mabalinan mi akan kanayon, timang pampanunot, kadagiti makaiayo itadayag mo, ken tapno na impas ni kan ti panagayat mi ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos.